G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw leuˉ leh maˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1:26 awˬ hk'aw lo g'aw gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ hkawꞈ hinˉ hpaˆ cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw 21 hk'awꞈ peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ 3000 hpaˆ lehˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu yuˬ tawˆ piˇ chehˇ ve lawˇ hpeˇ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve k'o lehˬ, yawˇ kaꞈ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi mehˉ tuˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ hkawꞈ hinˉ hpaˆ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ 1800 ceuˬ hpaˆ chi ve chi Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˇ yuˬ tawˆ piˇ sheˍ. Chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, suhˍ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ lehˬ Hkriꞈ awˬ lawn g'a kaˇ jaw leh, teˇ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ lehˬ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ chi yawˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'a yuˬ tawˆ sheˍ ve pa taw leh, Hkriꞈ awˬ lawn maˇ g'a shiˍ sheˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ hiˉ pun pun-a nyi k'o, teˇ pun lehˬ Hkriꞈ awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ g'a shiˍ sheˍ lawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 10, 21 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ g'a tuˬ yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu taˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw hteuꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve law. Chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ yawˇ hui shiˍ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, 10, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ceh ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhˇ nyi htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve law. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ yawˇ maˇ na g'a. Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh maˇ yonˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ yawˇ hui yonˍ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon g'a te chehˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, 21, 26 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ lawn chi ngaˬ kaˇ peuˬ jaˇ-oˬ, ngaˬ shiˍ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ la tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hkawˇ, Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha geh gaˬ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve tehꞈ shu htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha geh gaˬ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve tehꞈ, yehˬ miˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu yehˬ miˉ hpeꞈ chi htaꞈ ca mawˬ htaˇ, Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn cawˬ la ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ 11:6 awˬ hk'aw lo htawˇ, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ g'a. Yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ k'o, yonˍ ve oˇ ve lehˬ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ vaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kuiˬ hpeꞈ htaꞈ g'a hpanˍ loꞈ e ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ ve k'o, yehˬ miˉ htaꞈ g'a hpanˍ loꞈ e ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Awˬ pa G'uiˬsha geh k'ai gaˇ k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha geh k'ai gaˇ k'o, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ. Mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ ponˬ teꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Baˆ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ gaˇ k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, passport maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi hk'a shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ gaˇ k'o, Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ geh lo chaw maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1:26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn leuˉ leh cawˬ maˇ la ve tehꞈ, awˬ lawn teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw maˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn g'a k'aoˍ maˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn g'a k'aoˍ maˍ tuˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ htaˇ, Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh liꞈ bvuhꞈ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˇ k'oˆ cawˬ law. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ, Hpiˇleˍmonˍ liꞈ, liꞈ chi awˇ k'oˆ lehˬ, Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ htaꞈ htawˇ, Pawˇluꞈ lehˬ htawnˍ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ maw maw shu suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ g'aˇ suh tuˬ na g'aˇ te tuˬ na kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e tuꞈ hkanˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma haꞈ hanˉ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1:20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Ngaˬ teꞈ ve maˇ k'oˆ, suh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ pa taw leh, yawˇ suh ve maˇ k'oˆ, teꞈ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ htawˇ k'oˆ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ g'a uiˍ k'ai g'a mvuh k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ g'a i k'ai yawˇ k'ai piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Pawˇluꞈ leh Yoˇhanˬ htaꞈ henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ lehˬ g'a uiˍ k'ai g'a mvuh k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ g'a yawˇ k'ai piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ nyi ma taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ. Uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve kanˇ paˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ zuhˉ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve lawˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ caˉ daꞈ ve pa taw leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a tuˬ hkanˍ htawˇ a yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ maˇ la k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yawˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ nyi mawˬ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ maˇ la k'o, ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw shu Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shiˍ maˇ la k'o, ngaˬ hui awˬ pon a myaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yawˬ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ leuˉ leh g'uiˬ k'ai mvuh k'ai piˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tuꞈ hkanˍ cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ yaꞈ piˇ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ beˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ taˍ loˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le k'o, truth tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve lawˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le k'o, righteousness tehꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, peace tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˬ la piˇ tuˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ lonˉ shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 8, 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ sheˍ le. Hpanˍ taˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, dawˇ law jaˇ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law jaˇ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ lehˬ, lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ te luˬ jaˇ peuˬ ve pa taw leh yoˬ. G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a mehˉ k'ai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ, hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ ve htaꞈ law nyi chehˇ taˍ ve, dawˇ law jaˇ chehˇ taˍ ve tehꞈ, chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 11, 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ sheˍ le. Miˬguiˬ htaꞈ te luˬ ve chaw hui htaꞈ Hkriꞈ k'awꞈ te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ leh uˉ peunˍ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a tawˍ leh tawˆ la chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ haꞈ leh dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu nyi mawˬ la tuˬ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve tehꞈ nyi mawˬ k'o, Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ ha leh Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh shu shiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ leh dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, dawˇ sha gawˬ leh ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ g'a te chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Hkriꞈ htaꞈ shu shiˍ maˇ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai sheˍ. Hkriꞈ awˬ pon yeˬ chaweh huˉ taˍ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, Hkriꞈ awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ-oˆ. Chi hk'e te k'ai chehˇ htaˇ, Hkriꞈ htaꞈ shu leuˉ leh shiˍ maˇ la leh, yawˇ htaꞈ shu leuˉ leh yonˍ la, haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ te k'ai chehˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, shu Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ tuˬ, ko taˍ tsuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Shu Hkriꞈ geh maˇ g'a gaˬ e tuˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Shu htaꞈ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ, shu Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la shiˍ la yonˍ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ teˇ geh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.